Atisaarniarfik Anuni kingumunaasiit sanigorsartitseqqammerpoq taannalu naammasseqqammerpoq. Sanigorserataasut ilaat unnuk manna tamassami pulaartorissavagut taannalu pereerpat inuusuttut meeqqallu Norgemut snowboarderiaqqammersut aamma pulaartorumaarpagut tamassa aallartippoq isiginnaarluarisi. Piffissaq kingulleq inuit maani Sisimiuni arlallit kiilutik ikilisarujoorpaat unnuk manna pulaartumata tamakku sanigorsartut ilagivaat Knud taavalu Pauline tamassa. Qujan. Tassa ilissi Anunip sanigorsartitsinerani peqataasimavusi, Kunuuti siullermik illit kiilut qassit katassimavigit? Uanga 11,8 kilo katassimavara piffissami kingullermi 2 kilo missaa ateqqittuarakku. Tassa sapaatip akunneri arfineq-marluk ingerlanerani 11 kiilorujussuit katassimavutit. Torrak pilluarit. Qujan. Pauline, illimmita? Uanga 8 kilo katappara. Aa, torrak aamma illit pilluarit. Qujan. Soormitaava una sanigorserniarlusi aalajangersimasusi, Kunuuti illit siullermik? Uanga nammineq tassami tulaqqaarakku sanigorsertuarniartoq aamma soqutiginngilara. Taava una suleqatiga piffissaq kingulleq Anunip matungajalersoq pilerpoq: Qaa, ilaaniarta, eqqarsaatiginngortorlugu akkuliutiinnarlugu akkuliuttuarama taakku oqaalutariartorpunga. Taamaalillunilu ilanngullugu aamma takorluunngilara qanoq iliussanerlugu. Tassa sanigorsernissaq eqqarsaatiginngikkaluarpat. Eqqarsaatiginngikkaluarpara. Aappi. Pauline, illimmi soormita sanigorserusussimavit? Uanga siornali sanigorsertut usorinikuuakka peqataananga Anuniminngaanniit. Taava timersortarpunga, sakkortuumillu timersoriaaseqartarlunga, ilungersortarlunga. Taavalu imminut artupajaartarlunga kisianni nukittoriartornera malunnartarluni. Kisianni oqimaassusera tassaniiginnaavikkami. Oqimaallilaartarlungalu. Tassa aalajangerpunga peqqinnarnerusumik inuuleruma siunertara pereermat, ullut pingasut arpannissamut pereermat taava timera naalliutsilaarsinnaanngorakku, tassa aalajangerpunga tassa massakkut imminut artorpallaaqigama, sanigorsarniarlunga. Tassa timersorneq qangali aallutarereersimavoq, taava tassa una pigunarpat nerisatit allanngortinneri. Tassa timersorneq inuusuttuaraallungali ingerlappara kisianni uninngatikutsoriarlugu ukiut pingasut kingulliit, massakkut pingasunngussappput aallu septembarimi ingerlateqqilernikuugakku. Ukiut 12-it kingulliit 20 kilo, 25, 30 kilo atinikuugakku timersorunnaarninni. Taamaammat katakkusullugu aalajangeqqavunga. Aappi. Kunuuti, tassa illit eqqaavat, eqqarsaatigisimanngikkakkaluarlugu sanigorserniarneq. Kisianni tassa peqataanissannut aalajangernikuusimavutit, qanoq iliorlutit taakku kiilut katappigit? Aallaqqaammut nerisakka tassanngaannarussuaq allanngortippakka. Naatitat. Taavalu ingaatoraangama puuguta ataasiaannartalerlugu. Aamma nerineq nuannarisuugakku. Taamaalillunga kisianni imminut piumaffigilerujussuaq misigivara ilaatigut imminut aalajangerniarneq oqimaalaarsinnaasarpoq. Nerisanik mamarisaqartuulluni. Tassa tamakku ileqqutoqqakit aamma allanngortinnissaat nalunalaarsinnaasarpoq aallaqqaammut. Aallaqqaammut aalajangerniarnalaartorujussuuvoq. Aa, nerisatit allanngortippatit timersortalerpimmi aamma? Tassa pisunneq mittarfimmut. Taavalu saniatigut timersortarfimmi, musiunertarfimmi, timera assorortorujoorlugu pisarpunga. Taavalu aamma saunartarfimmiittarlunga ilaanneeriarlugu. Taakkua atugarivakka. Tassa sanigorserniarnermi aamma unammillernartut taakku aamma immaqa pinngitsoorneqarsinnaagunanngillat. Pauline, illit taakku sapaatip akunneri arfineq-marluk ingerlanerani suna ilinnut unammillernarnerpaava? Tassa aamma nerisassat, uanga nerisassat mamarilluinnartugakkit suulluunniit. Ingammik orsoqarnerulaat suli mamarnerulaartuaannartuugamik, sukkoqarnerulaallu. Tassa imatut ingerlaniarsarivunga aamma ullaakkut nerilluartarlunga, imaat qanormaa ateqarpat, rufler. Aa, ullaakkorsiutit sukkoqanngingajaat kisianni erlavinnut ingerlatitsilluarsinnaasut. Taavalu ulloqeqqasiutit aamma annikillisillugit kisianni naatitaanerulersillugit. Taavalu unnukkorsiutit qaqorteqqasutorunnaarpunga, qajuusalittorunnaarpunga, naqittakkanik neriunnaarpunga. Taavalu spaghettitorunnaarlunga. Taamatullu sananeq qaatilinnik neriunnaarlunga. Taavalu sukkulittorunnaarlunga kisianni kaffisortarpunga sioraasalerlugu. Tassa kisianni sukkutortagara. Taavalu naatitaninngaanniit sukkoq pisarpara. Tassa taakku iluaqutigalugit illit sanigorsimavutit taamatut. Aap. Suu. Tassa sapaatip akunneri marluk pingasungajaat 5 kilo katappara taamatut ingerlaninni. Taavalu unilluni taamatut nereriaaseqaannaavikkaluarlunga sorsuinnaavillunga. Aamma sodavanditorunnaarama. Juicitorunnarlunga, saftitorunnarlungalu. Qanormiippa aallaqqaammut taakku massakkut eqqarsaatigalugu aallaqqaammut pikkunarnerujussuuppat nerineqarsaarneq? Aallaqqaammut ilungersunaqaaq assut, meeraqarama uanga orsulittortussaq, flyvelittortussaq, pinngitsoorani puallarnartunik nerisussaq. Uangalu taakku mamareqalugit ilungersornaqaaq taamatut tuniorarusullugulu, uangalu pinaveersaartussaallugit. Ilungersunartorujussuuvoq. Tassa amerlasuut imaattarput sukkutornaveersaarunik killormut ilai pigaluttuinnartarlutik imaluunniit orsortornaveersaarunik killormut pigaluttuinnartarlutik. Kunuuti illit taakku aqqusaarpigit? Tassa aallaqqaammulli sukkullit mamarilluakkakka ingalassimaarniarnikorujussuuakka. Kisianni sapaatip akunneri kingulliit marluk noqikkuminaatsissimavakka taakkua sodavandillu sukkulaatikujuillu taamaalillugit kiilunnik atisipallaqinninnut taakku patsisaatigunarpakka taavalu uanga nammineq piumassusera milliartulerami timersornissannut. Taamaattorli qaqqanut majuallattarpunga pikunga akianut, taama taanna iluaqutigivara. Aap. Qanoq eqqarsaatigaavit taanna sanigorsernerit ingerlateqqiinnassaviuk imaluunniit tassa unitsippiuk? Eqqarsaatigaara kiiloq aallitsippallaarnaveersaassallugu. Pissutigalugu 95 kilo sinneqaleraangama 100 kilo tungaanut qitera iluaagisarakku. Taanna sorsuutigerusaassavara taamaalillugu oqimaappallaalinnginnissara. Tassa allatut oqaatigalugu taamatut sanigornerit aamma ilinnut iluaqutaavoq timinni malugisinnaavat. Seqqunnullu qitinnullu iluaqutigivara. Aap, Pauline illimmi? Uanga sanigorsernerma ilaanni paasivara qanoq puallajatigalunga. Apersortittoqarami tulleriiginnaat marluk. Tassani nerisakka paariniarsarigaluarlugit kisianni chipsitorpunga assak ataaserluunniit inorlugu. Sodavanditorpunga zero sukkoqanngeq pingasut. Nerisakka sinneri allanngortinngivillugit 1 kilo ativara. Taamaasillunga paasivara taakkununnga taavalu miseralittorlungalu nerersuarnitsinni marloriarlunga. Tassani paasivara qanoq puallajatigalunga taamaammat aalajangeqqavunga. Aamma sanigorsernerma peqqutigamiuk aamma nammineq inooriaaseriligassannik timersuummut nuannarisannut ingerlatitsiuarnissannut imminullu oqiginerunissannut, nereriusissara massakkut ingerlatiinnarnissaa kissaatigalugu siunertaralugulu taamatut sanigorsiitigivunga. Aamma nalunngilara sanigoqqikkunnarnanga immaqa massakkut salinninni katatseqqikkama kisianni salikkunnaaruma immaqa qaffaqqilaassaaq taava tassaniitiinnarniarlugu naatitartornerungaatsiassallunga aalajangiusimavara suli. Aappi, tassa eqqaariikkattut Anunip una sanigorserneq ingerlatarivaa. Anuni pulaalaarnikuuarput taanna takoqqaalaariartigu. Naannguaq, tassa Anuni sanigorsertitsinera massakkut ingerlavoq, ullumilu ulloq kingulleq tassa peqataasut kiilorteqattaartussaapput. Qanoq ingerlanikuuppat? Ingerlalluartoqarpoq. Aamma nalunngilarput kisianni uniinnartut, taanna aamma nalinginnaasarunarpoq. Kisianni ingerlalluartoqarpoq. Maannamut takkuttut naatsorsuutigisatsinni amerlanerupput kiilorteqqikkiartortut ullumikkut. Tassa amerlasuut kiilortikkiartoreersimapput. Katillugit qassit kiilupajaat katassimavaat? Massakkut 90 kilo katersagut, 90 kilo tungaanut ingerlareerput tassa. Neriuppugut imaassinnaavoq siornamut naleqqiullugu kiilut amerlanerit katakkaneqartut. Ataatsimut isigalugu. Tassa 100 kilo pajaaq massakkut angunialerpaat, qassinuku peqataasut? 80-erluinnaapput peqataasut. Tassa siusinnerusukkut maani aamma sanigorsartitsinikuuvusi, nalunngilara aamma Aasianni taanna ingerlanneqartoq. Sunaana siunertarigaa sanigorsartitsisarnissaq? Tassa oqarnittut, ima oqarsinnaavugut anuni ileqqorivaa, imaluunniit ileqqorivaa susoqartitsineq, aktivitet immaqa taama taallugu. Atortorujussuuarput, aamma taanna ilanngorsimavarput aamma, ukiut kingulliit misilissimavarput Aasiaallu. Iluatsilluarlugulu taavalu naatsorsuutigaa ingerlattuaannalissallutigu. Aamma arnat peqatigiinneq, ataasiakkaarlutik imminut unammineq, aammalu arlalinngorluni unammineq, unammeqatigiinneq taanna nammineq nuannersuuvoq. Taassuma aamma saniatigut arpatitsinermi aamma peqataasarpugut Qalammut assersuutigiinnarlugu. Ilaaginnarpoq susoqartitsisarnermut. Tassa maajimi peqqissuusami tassa taanna aamma aaqqissuussaq iluatsillugu aamma ilissi peqataasarpusi. Siornatigut ajugaasoq nujaleritillugu atisalersortittarnikuuvoq. Ukioq manna ajugaasoq sutissava? Tassa ukioq manna ajugaasoq atisalersussavarput. Isumaqatigiinnikuuvugut ukioq manna nujalerisinnik atussanngilarput, ukioq manna aamma allaassagamik immaqa aamma aappaagu allatut nassaassaagut. Assigiinnarmik pinnata ukioq manna naatsorsuutigaarput tassa. Atisalersussallugu nutaanik. Aa, Pauliina, ilinni aallartilaariarutta. Taamatut sanigorsarnerit massakkut aalluppat. Ingerlateqqiinnassaviuk siunissami? Tassa sanigorsertuaannarnianngilanga kisianni nereriusissara nassaarikanneqqavara qanoq nereriuseqassallunga. Taamaammat massakkut qaaliasuararsuuvunga siullermik nerisakka peqqeqattaarsinnaasarakkit mamarigaangakkit, mamarilluartillugit. Kisianni qaalianerugama soorlu aqussinnaanerulaassallugu. Sukkulaallu kammassuara, maqaasivallaarunnaaqavara. Aappi. Tassa ilisarnartorujussuuvoq inuit amerlasuut mamarisaminik nerigaagamik piniinnartaramik immaqa qaaleraluarlutik tassa neriinnartaramik. Taamatut anuni sanigorsartitsinera, Kunuutik, sanigorsartitsinera sutigut iluaqutaava tassa unammivusi inuit amerlasuullusi piumassusermut aamma taanna qanoq iluaqutaatigaa? Tassa inuttut imminut piumaffiginissamik suut pinaveersaassanerlugit. Taavalu suut nerisassat iluaqutaasinnaasut puallarnanngitsut peqqinnartut nerissallugit aamma uannut eqeersaataavoq uanga, tassunga sanigorsarneq sumilluunniit malittaqanngilanga. Imminuinnaavik ingerlanniarsarivunga qanoq katatsinissinnaanera eqqarsaatigiinnartarlugu uku natoruma oqilinavianngilanga, uku nerigukkit iluaqutiginerussavara uanga sanigorsarninnut. Arlaatigummi tapersersorteqarpit imaluunniit illit kisivit taanna ingerlatariviuk? Anginerusumik tapersersortinneq eqqaasaqassagunik nuliara taanna piffiup ilaani oqaqatigisarpaanga nalunanngitsumik. Kisianni aamma illuatungaani soorlu kaangiliukkuni nuannarisarigamiuk, kaangilioraat kaangisuuttarpugut. Aappi. Aappi. Pauliina, illimmi taamatut anuni unammisitsinera ila amerlasuullusi aallupparsi. Sutigut iluaqutaava kisimiigani? Iluaqaaq, internetti atorlugu tapersersoqatigiiffiugami annistiffiusinnaallunilu sanigorsarneq pillugu. Imminut ajorilaarnermi tapersersortissat arlaatigut takkuteriasaartarami, taavalu siunnersuutissat amerlasuut takkussortarlutik. Taavalu naapinnermi illoqarfimmi oqaloqatigilaarsinnaalluta qanoq pivugut, suut ilungersunarpat, misiginneqatigiissinnaalluta, apersortittoqarmat qanoq misigivugut, kaagerpassuit akornanni suvugut, nerisassarparparpassuit akornanni suvugut, mamarisatta tassalu tamatta immaqa amerlanerpaartaalluta tamaasa misililaarusuttarlugit. Amerlanerpaat, ila qaarsillaavinnissatta tungaanut. Taavalu sanigorsarnitsinni isigut kisimi neripput, qanerpullu nerinani. Imertornerulluta. Soorunami noqissinnaajunnaarama uanga nerilaarnikuugaluarpunga. Kisianni iluaqutigisannik aallaqqippunga taamaasillunga tapersersoqateqariarama qanoq ilioqqissinnaanerlunga imminut ajoriinnarnanga kisianni pikkorigisaqattaarlunga. Tassa inooriaatsit allanngortinniarnerini unammilligassaq aamma korsuit. Suu. Tassa nalunngilara ukiut kingulliit eqqarsaatigalugu Anunimi sanigorsarluni ajugaasoq kiluni katatsinerpaaq taanna nujaleritirtarpoq, atisalersortittarpoq allatigullu. Ilissi qanoq suna pingaartinnerpaavisiuk, peqataavisi ajugaaniarlusi imaluunniit inuunersi allanngortikkumallugu? Kunuuti. Uanga kiluni katataqarnissara suliniutiinnarpara anginerusumik ajugaanissara qularigakku. Pissutigalugu neriumaartuujulluni aalajangiussimaninniarneq aamma killileruminaattarmat piffiup ilaani isumaqaraluarama taamaanngitsumik katataqassananga. Kisianni takuara katataqalaarsinnaasorujussuusoq imaluunniit piffissami taama sivisunngitsigisumi. Pauline, illimmi peqataavit ajugaaniarlutit? Naa, uanga aamma ajugaanissara qularinngilara. Aamma qularaara. Ilimaginngilluinnaqqissaarpara peqqutigalugu uanga katatsinikkaarsuunnginnama aatsaat taama katataqartigaanga ullaaq kiilornini. Aamma uanga una pingaartinneruara uanga nammineq alloriarlunga katatsiguma oqinnerulerlunga timersumullu nuannarisannut imminut oqiginerulerlunga. Imatut ajugaanissara siunertanniinngilaq. Kisianni inuunersi allanngortipparsi tassunga tungaatigut. Tassa piffissaraasiit sukkanermik naggataatigut arlaannik eqqaasassaarpisi, Kunuuti? Uanga eqqarsaatigaara pisuttuartarnera ingerlatissavara kisianni immaqa ullut tamaasaanngikkaluartoq, unitsivikkusunngilara. Tassa taanna iluaqutigivat illit? Iluaqutigalugu misigisimagakku aamma inuunerittarama iluatigeqqavara taannartaa. Torrak, Malene, illimmi? Tassa uanga naatsumik oqaatigiinnarlugu uanga pisinnaaguma, sanigorsinnaaguma aamma allat sanigorsinnaapput. Nerisassat saammarsaatitut uanga atugarinikuugakku. Timersorneq aamma saammarsaatitut atorneqarsinnaavoq nerinerminngaanniit. Aappi. Ilumummi neriuppunga innuttaasut amerlasuut aamma tusarluarsimassagaasi. Qujanarlu tamassamut pulaalaarsinnaagassi. Qujan. Sisimiormiut meeqqat inuusuttullu 13-it sungiusaasortik peqatigalugu Norgemi snowboardimik unammiaqqammerput, taakkulu pulaartoraagut. Minik, Aviaja, Juliulu tamassa. Juliu, ilinni aallartereersoq, tassa illit sungiusaasuuvutit, medaljallu 16-it angerlaassimavasi maanga Sisimiunut. Qanoq ippa sungiusaasutut, illit qanoq tulluusimaarpit? Assorsuaq tulluusimaarnartorujussuuvoq, ingammik eqqarsaatigissagaanni tamakkua ukiut naallugu sungiusartartut uagut periarfissarput sungiusarfik annikikkaluarlunilu periarfissagullu pigisagullu annikikkaluartut angusarissaarnerput assut tulluusimaarnartorujussuuvoq kalaallit ilikkajanermik tikikkatta sungiusarlutik aallartikkamik ingerlaannaq tamaasa ilikkaramikkit. Torrak, tassa ilissi unammiarnikuuvusi, Minik ilinni aallarteriarutta. Qanoq ippa Norgemut unammiarluni? Assut misigisaqarfiunikuuvoq, nuanneqaaq ilaalluni kamma nutaat taavalu assigiinngitsunik ilikkagaqarfioqaluni. Qanga illit snowboardimik soqutigisaralerakku? Ukiut immaqa tallimat siorna missaani. Aatsaat unammiarpit imaluunniit qangali unammiarpit? Siornatigut aamma DM-ernikuuvunga. Tassa sungiusimalluarpoq unammigiaqattaarlutit. Suu. Suu. Aviaja, illimmi Norgemiinneri qanoq igaajuk? Nuannerpoq. Qanoq suisi, qanoq misigisaqarpit? Snowboarderassi qanoq ippa? Nuanneq. Kammattaartorpit? Suu. Qanoq angusaqarpisi, normu qassinngorpit? To. Torrak, pilluarit. Mini, illimmi? Medaljananngilaq. Medaljananngitsoorputit, suu. Kisianni katillugu medalja 16-it angerlaappasi. Sungiusarneq taanna eqqaavat aasami tassa sungiusarsinnaanngilasi. Kisianni qanoq ingerlasarpa ukiup ingerlanerani? Tassa ukiukkut apineraninngaanniit aallartittarpugut, lifteeraq ammarniariartoq, ilaanni ammanngitsorluunniit aallartittarput. Taava tassa sæsoni naagaangat unittarpugut, tassa aputaarukkaangat. Massakkut lifteeraq matoreeraluarpoq, kisianni unammisitsigatta aamma maji peqqissuup ima tatillugu aputeqarnermi suli. Taava majimi filmiliatik katiterlugit, nammineq filmiliorlutik. minnerpaamik 2 minutsit. Taakkua pingasut kusanartumik sanasimagamik unammilaavissorput taava ataaseq ajugaalluni. Tassa eqqaavat aasami sungiusarneq ajorpusi. Kisianni taava uninngaannartarpaat uku meeqqat aasap ingerlanerani? Aasaanerani skateboarderlutillu, cykelerlutillu, ilai aamma immami naluttarput vandskierlutik, vandboarderlutik tamaasa. Tassa periarfissat tamaasa atorluarniarsarisarpagut. Tassa uninnganaveersaartarpusi. Suu. Minik, illimmi Norgemiikkassi kammattaartorpit? Suu, amerlasuunik qallunaanik kammattaartorpunga. Aamma norskinik oqaluutaqalaarattaarpugut. Tassa nunami allami unamminikuuisi. Qanoq ippa aamma qanoq ilinnut iluaqutaava taamatut allanik unammisaqarluni? Siuariarnartorujussuuvoq aamma misigisaqarfiunermut assigiinngitsunik ilikkagaqarnerlu. Tassa taanna snowboarderneq eqqarsaatigigutsigu, snowboarderneq sunartaa-una nuannequtigitigigaa taamak, Minik? Tassa nuannariuaannarpara snowboardissallunga, tassami qangalili nuannarinikuuqaara. Sunartaa soorlu? Tassa pissanganarsinnaagamilu ilikkagaqaannaavissinnaalluta. Tassami trickikkujuit tamakku amerlagamik. Aap. Suu. Unammiarassi taakku trickikkujuit assigiinngitsut aamma unammissutigivisigit? Qanoq, suu unammissutiginikuuisigit? Qangatasaarneq, sukkaniunnerlu, slideqattaarnerlu. Aviajaamiillu taakku unammissutigaagit? Suu. Soormi-una illit snowboardi nuannarilersimagit? Mikisuullunga aallartikkama. Tassa sisuupilullutit nuannarivat. Suu. Aap. Julia, qanoq ippa uku meeqqat inuusuttullu allat sungiusartakkatit sungiusarlugit? Pikkoreqaat, naalannikkaarujussuupput uannut. Nalunnginnamikku naveersilaartuaannarlutik. Aap. Massakkut iteqqaannilaarunaramik nasaaqqusaasaraluarput ilagigaangaminnga nasaarumanngillalluunniit. Snowboardertartorpalaarnerussaasimi. Julia, illimmi nammineq snowboardertartuuit? Suu, 98-imi Maniitsumi sisoraatini GM-ereerluta. GM-ernitta kingorna uteratta tassa sisoraarneq unitsillugu snowboardertalerpunga taamanikkut. Taamanikkullu snowboardertalerlunga. Tassa ilisimasaqarluarputit snowboardip silarsuaani. Snowboardi taanna eqqarsaatigalugu nunatsinni timersuutit allat sanilliutissagaanni nutaajunerumaartoruna? Tassa timersuutini allani nutaajunerujussuuvoq nutaarsiassatullu suli, snowboardertartut immaqa isigineqartaramik naalanngitsut filmini takusartakkat tamakkua naalanngitsut ajoqusersuisut imerfiistaattut tamakkua soorlu. Taava kisianni taakkua malinngilagut, nammineq inatsisit atorluarlugit timersortartorpalaartumik ingerlatsivugut. Tassa massakkut Norgemeeqqammerpusi. Tulliani sumiissavisi, sussavisi? Tassa taanna DM-imi aaqqissuisartoq liftiseqqammerami, imaak bakkiseqqammerami, taava taassuma liftiutaaniippugut, siornatigut Hafjellimiikkaluarpugut. Taava aappaagu suli naluarput susoqassanersoq, kisianni anguniagassaqarpugut aasiit. Taanna snowboarderneq eqqaaqilaariarutsigu nunatsinni qanoq siunissami snowboarderneq inissisimava? Suli siuarsagassaarujussuua? Suli atortut tungaatigut siuarsagassaarujussuuvoq, kisianni kalaallit assut sungiussianermik taavalu pissanganartumik pularusuinnaavillutik, taava pissanganartumik pulagaangamik tassa ilikkaarusullugu anguniarsaralugu qanorluunniit tammitsigigaluaraangamik tassa ilikkarnissaata tungaanut misilittaqattaartarpaat. Aap, tamminneq eqqaariarakku annerusumimmi ajoqusertoqanngilaq, aat, Norgemi unammigissi. Suu, qujanartumik annerusumik ajoqusertoqanngilaq. Aap. Tassa ilissi snowboardertalereersimavusi taavalu qangali sungiusimarpasittorujussuullusi sulilu ukiukitsuararsuullusi. Siunissami snowboarderneq suli aallunnissaa takorloorsinnaavisiuk? Suu. Snowboardertuaannassaatit. Suu, tassa aallutiinnavissavara. Aappi. Aviaja aamma illit? Suu. Snowboardertartorsuanngussaviuk? Naa, sisorartar. Aappi. Allammi snowboardertalerusuttut immaqa nalunngisaqarpusi snowboardertalerusuttunik eqqarsaatigisinnaagallu kisiannilu immaqa unittooqqalaarlutik qanoq arlaannik siunnersorsinnaavisigit? Tassa Nalunnguarfimmut lifteeqqamut takkuttarput ilaannikkut taava ikiorneqartarput aperisarput qanoq imaasissanerlutik tamakku taava ikiortarpagut. Ilikkariartupallattarput taamaasillutik. Aappi. Aviaja illimmi nalunngisaqarpit immaqa kammalaateqarputit snowboardertalerusuttunik? Naa. Naamik. Kisianni qanoq oqarfigerusussinnaavigit snowboardertalerusuttut? Aas. Nuanneqaaq misilinniarsiuk. Naamertuaannarami. Naamertuaannarami? Suu. Soorlu? Aas. Aappi. Juliu illimmi uku snowboardertalerusullutit eqqarsaateqartut qanoq kaammattorusussinnaavigit? Tassa takkutiinnartassapput sapaatip akunneranut marloriarluta sungiusartarpugut. Arfininngornikkut taavalu sisamanngornikkut Nalunnguarfimmi. Taava ataasinngornikkut minihallimi aamma sungiusartarput timertik nissutik nukkissarlugit. Tassa takkutiinnartassapput ittoornanngilagut tamatta tammeqqaarlutalu pisussaavugut. Tamminngikkutta ilikkarsinnaanngilagut. Ilumummi. Naggataata tungaatigut arlaannik eqqaasassavarpisi, Juliu? Tassa aningaasaliisugut, trådigut, aningaasaliisugut tamarmik ikkussornikuupput. Taakkua peqanngitsuuppata piviusunngorsinnaanngikkaluarpoq angalanerput Norgemut. Tassa nuannisaqaaq meeqqat. Qujanaqaat aningaasaleerusuttoqarmat assut. Qujanaq tamassi pulaalaarsinnaagassi pilluaqqigitsilu pikkoreqaasi. Qujan. Sungiusaasut aamma illit pilluarit. Qujan. Taakkuuppullu unnuk manna tamassami aallakaatissinnaasagut ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi takussaagut.